أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Бусалба вежарий, вай тахана дуьйцур ду, вай хьалха дуккха а хьехам а дина иза, бусалба стагехь хила дезаш хила долуш долу гӀиллакх. Бусалба стагехь хила дезаш хила долуш долу коьрта гӀиллакх. Иза хӀун ду те, бусалба вежарий? Иза дер ду хьаставелла хилар, кӀеда-мерза хилар, къинтӀера волуш хилар. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашкахула вайна хьагайтина хазахила долуш долу гӀиллакх ду иза. Иза гӀиллакхех тасабелла нах тӀаьхь-тӀаьхьа хан-зама мел йолу кӀезиг карабо вайна, бусалба вежарий. Хьаставелла воцуш, жимма шен тӀе хӀума Ӏоттаделлачу хенахь, жимма шен цатам ма-хиллинехь, куралла хьалха йоккху вай. Ас со бохуш хила долуш санна хьалха доккху вай, бусалба вежарий. Амма вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха масалшкахь гайтинера вайна собаре хила везар. Жима хӀума тӀе Ӏоттаделлера аьлла, бусалба стаг вогӀа везаш вац, бусалба вежарий. Шен гӀиллакхах, шен динах вогӀа везаш вац иза. Цундела бусалба стаг муха хила везаш ву аьлча, собаре а волуш, хьаставелла а волуш хила везаш ву-кх. Сийлахьчу АллахӀ Дала и хазахила долуш долу гӀиллакхаш лойла вайна, бусалба вежарий. Цхьа а шеко йоцуш, хазахила долуш долу гӀиллакхашкахь дуьнен чохь чекхваьлларг, шен бусалба вежаршца, йижаршца гӀиллакх-гӀуллакх долуш хила волуш волу стаг, валлахӀи, кхана долчу къематдийнахь кӀелхьарвер ма ву иза. Кхана долчу къематдийнахь жоьжахатин кӀелхьарвер ма ву иза, ялсаманин чу гӀур ма ву иза АллахӀ Делан пурбанца. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх шен хьадисангахь, кхана долчу къематдийнахь шен уггар уллехь хин верг, иза ву шуна хаза гӀиллакхаш долуш верг аьлла. Иза гӀиллакхаш шен уггар коьрта гӀиллакх ду шуна хьаставелла хилар, бусалба вежарий. Хьаставелла хилар бохучун чулацам хӀун бу те аьлча, هو عدم التعالي والتكبر على أحد من الناس. Цхьаннел ша лакхара ца хетар, цхьанне тӀехула вала ца хетар, цхьанне тӀехь дозалла, куралла ца яр ду хьуна, ша санна хила болуш болу шен вежаршна тӀехь. والاحترام الجميع, берриге ахь массо а хьайн бусалба вежарий, йижарий ахь уьш лерар ду хьуна, ахь церан сий дар ду хьуна, مهما كانوا فقراء أو أغنياء, аьтту болуш варий, хьола долуш варий, хӀун а дина гергарло долуш варий бохуш, эцна доцуш, и мел миска валахь а, и мел миска винарг а, цуьнан рицкъ гатдинарг АллахӀ Дела ву хьуна, и мел аьтту болуш валахь а, цуьнан рицкъ делларг АллахӀ Дела ву хьуна, АллахӀ Дала делларг бен шуьгахь цхьаьнгге хӀумма дац шуна вайгахь. Цундела къестамаш а ца беш, цхьатерра, АллахӀ Дела цхьаъ вина, элча бакъвина хила болуш болуш берриге хьан бусалба нах бу хьуна, хьан вежарий бу хьуна уьш бусалба хилар терра. Уьш цхьатерра, уьш безар, уьш ларар, иза хьаставелла хилар ду-кх. Бакъдолу сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь омра до вайга, бусалба вежарий. Омра дина, тӀедиллина вайга сийлахь волчу АллахӀ Дала хьаставелла хила аьлла. Цо боху: تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. И ялсамане, эхартахь хила долуш долу даккхий ниӀмате хила йолуш йолу и ялсамане шен ниӀматашца ша кхоьллина ю хьуна, ша и елла ю хьуна, оцарна хьанна елла ю? Дуьнен чохь лакхе лоьхуш боцчарна, дуьнен чохь нахала шаьш лакхара хеташ хила боцчарна, дуьнен чохь хьаставелла хила болчарна, дуьнен чохь бохамаш ца беш, Ӏесамаш ца лелош хила болчарна кхоьллина ю шуна ша и ялсамане, царна кечйина ю шуна ша иза, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Юха боху: والعاقبة للمتقين. Ирсе хила йолуш йолу тӀаьхье, иза шех дуьнен чохь кхера хила болчарна а ю-кх. Цундела, бусалба вежарий, АллахӀ Делах кхера деза вай оцу ялсамане чу дахархьама. Ӏияд кӀант Фудайле хаьттина хиллера, тавадуӀ лаьцна дийцахь аьлла. Вукхо аьлла-кх тӀаккха: أن تخضع للقاضي للحق وتنقاد له ولو سمعته من صبي قبلته. И ду хьуна, и хьаставелла хилар бакъонна хьо тӀеверзар ду хьуна. Нагахь санна хьайга хьадуьйцуш хила долуш долниг и бакъо елахь, и нийса некъ балахь, и хьоьга и бакъо хьайуьйцуш хила волуш волниг бер далахь, оцу бакъонна муьтӀахь хилар ду хьуна, оцу бакъонна хьо тӀеверзар ду хьуна аьлла. Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда, цо олуш хилла-кх: لا يحقرن أحد على أحد من المسلمين. Шуна цхьа а ша санна волуш волниг лахара ма хетийла шуна, и атта ма хетийла шуна. فكم من صغير عند الله كبير. Нахана юкъахь баша лакхара ца хеташ, лахара хеташ хийла стаг хир ву шуна Далла гергахь сийлахь, веза волуш, аьлла-кх Абу Бакр Сиддикъас. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ма чӀогӀа хьаставелла хилла вайн Элча. И асхьабаш, хьавва, цуьнан мостагӀий а Делан Элчан гӀиллакхаш цецбуьйлуш, цуьнан хазахилла долуш долу гӀиллакхашах тамаш бой, цуьнан тӀе а йохуш, цуьнан иман дуьллуш, шайн цуьнан долуш долу мостагӀалла дӀадуьйлуш, иштта чӀогӀа дукхавезаш хилла вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀунда шен мел воккха мостагӀа валахь а, хӀетте а шен мостагӀа валахь а цуьнан лерам беш хилла вайн элчано. Шен мостагӀчуьнций а шен гӀиллакхах вухуш ца хилла вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьайгара ахь гӀиллакх гайта дезаш ду-кх цундела, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шеца тӀемаш бина хилла болуш болчарна а, шен асхьабаш байина хилла болуш болчарна а, ша тӀе нисвеллачу хенахь а, и шена тӀебаьхкинчу хенахь собар а хоьху цара, чӀир екъа ца гӀоьртина иза. Царна тӀе ца веттавелла иза. Собаре хилла иза. Ийман дина хилла волчун гечдина къинтӀера а ваьлла, шен накъостана дӀа а хӀоттийна цо. Царах цхьаъ ву хьуна Халид бин Валид, Дела реза хуьлда цунна. Цкъа а бусалба нах эшийна дина, цхьана тӀемехь эшийна цо. Аса Халид сан. ХӀетте а Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и тӀевеанчу хенахь, гуттар а чӀогӀа самукъадаьлла цунна и шена тӀеван. Некъ буьтуш хилла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дохко вала а, шен дегӀан чӀир оьцуш ца хилла вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀунда хьаставелла и хилла дела. Вайн Элчане Жабраил-малик даийтина сийлахьчу АллахӀ Дала. Жабраил-малик аьлла: «ХӀай Делан Элча, АллахӀ Дала харжам баийтина хьоьга», аьлла. «Хьуна муьлхарг хила лаьа, хьайна лууш дерг хьан харжа, хьуна лай волуш паччахь, лай волуш элча хила лаьа хьуна, я паччахь волуш элча хила лаьа хьуна», аьлла, цуьнга харжам баийтина хьоьга аьллачу хенахь, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьржира ша лай волуш, лай волуш паччахь, лай волуш элча хила лаьа ша аьлла. ХӀунда АллахӀ Далла хьалха гӀиллакх лаьцна шен хьаставалар чӀогӀа долуш и волу дела. Вайн Элчан уггар коьртачу гӀиллакхашех ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, собаре хилар, хьаставелла хилар. Ӏайшате хаьттинера, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, арахь долуш делла-м гора шайна, Ӏайшат, шен хӀусамехь, шен чохь и шуьца муха ву те аьлла, хаьттинчу хенахь Ӏайшас алара-кх: «كان في مهنة أهله», чохь волчу хенахь, шайна юкъахь волчу хенахь, шайна оьшуш хила долуш долу хӀума, цӀено чохь оьшуш хила долуш долчу хӀуманна самавеш вара иза. «فإذا حضرت الصلاة قام إلى الصلاة». Ламаз хан ма хиллинехь маьждиге араволий дӀавоьдура иза, амма мукъа йолуш йолу хан, шайна юкъахь йоккхуш йолчу хенахь шайна оьшуш долчу хӀуманна хьожуш шайн накъосталла деш вара иза аьлла. Делан Элча вара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «يأكل مع خادمه». Шен гӀуллакх деш хила волуш волчуьнца охьа а хуьйцуш, цуьнца яа меара цо. И лахара ца хетара цунна. «ويشتري الشيء من السوق بنفسه». Ша базар а воьдий, шена езарг эцара Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «ويحمل بيديه», ша эцна хила йолуш йолу хӀума асхьабашка дӀа а ца йохьуьйтуш, ша шен гий тухий дӀахьора цо, хьовсийша цуьнан хаза гӀиллакхаш. «ويبدأ من يقابل بالسلام», хӀокхо соьга хьалха салам ца дахь, ас лур дац хьуна салам бохуш ца Ӏийна вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀе а воьдий, ша тӀе ма кхочура хьалха салам дала гӀортара вайн Элча. Хьалха салам лора цо, цо ала а аьлла-кх, шу гӀолехь верг салам хьалха делларг ву шуна аьлла. «ويصافحه», киг лора цо, шен асхьабашка салам деллачу хенахь. «ولا يفرق في ذلك بين كبير وصغير، أسود وأحمر». И цӀе вара, и Ӏаьржа вара, и лай вара, и къе вара, и аьтто болуш вара, и жима вара, и бер дара, хьесна, Ӏесмас ца бора вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе ма кхаьччинехь салам лой, гуттара а кхаъне волуш, велавелла волуш вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта тӀеэца шена тӀе нисвелларг. «وكان صلى الله عليه وسلم لا يتميز على أصحابه بل يشاركهم العمل». Шаьш цхьа хӀума дечу хенахь, йистах волий хӀара де, важа де бохуш ца Ӏара вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашца царна дӀа а хӀоттий а, цара дийриг дора вайн Элчано. Царах цхьаъ ду шуна, цара хандакъ йоккхучу хенахь, гӀазватана, Абу Суфьяна доккха эскар дохьуш баьхкина, Мадинатана цара го бечу хенахь, цара йоккха саьнгар яьккхина, и саьнгар йоккхучу хенахь вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лаьтташ виза, ченаш виза, шен асхьабашца цхьа дӀа а хӀоьттина, и хандакъ яьккхина цо. Я цул хьалха цара маьждиг дечу хенахь вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, поппарх кибарчиг еш, ас кибарчиг шаьш маьждиг хьалдочу хенахь, поппарш кхузий, шен асхьабашца царна дӀа а хӀоттий, маьждиг дина. Иштта дуккха меттигаш ю вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашца дӀакъесташ ца хилла иза. Асхьабаш гуттар а дукха везаш хилла иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ша вина хила йолуш йолу, ша Макки чуьра ара а ваьккхина, ша вен дагахь, шен хьокъехь дон 100 эмкал лур ю, дийнал каравахь, велла каравахь бохуш. Гуттара а оццул мах кхайкхош хила болуш болу, Макки чохь болуш болу бахархой, ша цул тӀаьхьа, дуккха хан яьллачул тӀаьхьа, юха и Макка хьаяьккхинчу хенахь, ша Макки чу вогӀучу хенахь, тур а бина ца ван вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ша хӀинца дийр ду шуна дан дезарг бохуш. АхӀа, вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, корта охьа а кхаьийна, хьаставелла волуш, гуттар а чӀогӀа эхь хеташ чу веана иза эца Макки чу чувеанчу хенахь, цу чохь болуш болчарна цхьаннера чӀир ца эцна вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьанне ца там ца бина, я гӀо дош ца аьлла, цо уьш хьагулбина, цо аьлла цаьрга, ша шун къинтӀера ваьлла шуна, шун маьрша ду шуна Маккахь, шайн гӀуллакх леладе, шайн ара чу довлийла шуна, цхьамма ца там бийр бац шуна аьлла, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шеца мостагӀалла лелийнарш, шен дуьхьал тӀемаш бина хилла болуш болу нах иштта Ӏадбитина. Иштта гӀиллакхаш долуш, иштта собаре волуш хилла вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Вайн элчано цхьана дийнахь аьлла-кх Суракъате, ай Суракъа аьлла, ялсамане чу гӀур берш, жоьжахатин чу гӀур берш бийци ша хьуна аьлла. Ялсамане чу гӀур берш, жоьжахатин чу гӀур берш бийци ша хьуна, Суракъа аьлча, вукхо элира, Делан элча, бийцахьара ахь шена аьлла. Вайн элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Амма ахлун нари, ткъа жоьжахатин чу гӀур берш, фа куллу жаӀдариййин, и ву хьуна хӀора шога верг ву хьуна иза. Шога верг, гӀиллакх доцуш хила волуш волу нах. Шога ву иза, хӀуманна сиха ву иза, кура ву иза, аса бохуш хила долуш хьалхар долуш ву иза, иза жоьжахатин охӀланах ву хьуна, жаввазин верг ву хьуна жоьжахатин охӀланах, шен боларх тамаш беш, шен дегӀах тамаш беш, шен тӀедоьхна долуш духарш тамаш беш, кураллица боларш деш хила волуш волу нах, иза жоьжахатин охӀланах ву хьуна», элира цо. «Ва амма ахлул жаннати, амма ялсамане чу гӀур берш, уьш берш бу дийци ша хьуна, Суракъа, уьш бу хьуна фаддуӀафа ал-магълубун, нахана тӀе баьхча а ца хууш, ца баьхча а ца хууш, нахана цхьа а чоте а ца хеташ, цхьа гӀийла миска нах, уьш ялсаман охӀланах бу хьуна аьлла, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела вайн элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, миска нах дукха безаш хилла-кх. Цаьрца Ӏитталла дукха хилла церан, церан дог хьаста дукха хилла церан, хӀунда аьлча Далла гергахь и миска нах беза болу дела, уьш сийлахь болу дела. Ва кана саллаллаху Ӏалайхи ва саллам юси бит-тавадуӀи, вайн элча вара хьуна даиманна асхьабаш хьастой хилалашний, кӀеда-мерза хилалашний, гӀиллакхехь хилалашний бохуш асхьабаш весеташ дора цо. Цо элира цхьана дийнахь, ша хутба деш волуш: «Ва инна Аллаха авхьа илаййа», шен асхьабаш, сийлахь волчу АллахӀ Дала вахью дина шега, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху шега: «Ан тавадаӀу», вовшах хьастой хилалашний, вовшах хьастой хилалашний, «хьатта ла якфара ахьадун Ӏала ахьадин, ва ла ябгӀи ахьадун Ӏала ахьадин». ТӀаккха аша вовшах зулам ца дан, вовшах хьагӀнаш ца лелае, вовшах мостагӀалла а ца леладан, вовшах кураллаш, дозаллаш ца дархьама, вовшах хьастой хилалашний аьлла, АллахӀ Дала омра дина шуна шега, элира цо. Иштта вайн элчано кхечу хьадисангахь боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ма накъасат садакъатун мин малин», ахь мел дукха сагӀа даларх, хьан даьхни оьшур дац хьуна, АллахӀ Дала оьшуьйтур дац хьуна хьан даьхни. «Ва ма зада Аллаху Ӏабдан би Ӏафвин илла Ӏиззан», цхьа а лай вац хьуна, ша къинтӀера волуш хилла хила волуш волниг АллахӀ Дала и вазвина бен. «Ва ма тавадаӀа ахьадун илла рафаӀаху Аллаху», цхьа а хьаставар ма вац хьуна, гӀиллакхе хилла, собаре хилла, хьаставелла хир ма вац хьуна иза, АллахӀ Дала и айбина бен аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайна тӀе хӀума Ӏоттаделча хьо собаре хилча. Хьо собаре хилла, хьо Делан дуьхьа гӀиллакхехь чекхваьлча, хьуна дӀахаалахьаний, АллахӀ Далла гергахь хьо веза ву хьуна, хьо сийлахь ву хьуна. ХӀан-хӀа, ас со аьлла хьалха даьккхинчул тӀаьхьа хьо иблисах талуш ву хьуна. ХӀунда аьлча, эцу иблисо: «Ана хайрун минху», эцу Адаман сужуд де аьлча, хӀан-хӀа, дийр дац ша цуьнан сужуд. «Ана», аьлла-кх цо, «со». «Ана хайрун минху», ша цуьнан ла деза ду аьлла. И хӀаллакьхилла шуна, и жоьжахатин чу гӀур долуш. Цундела и «ана» бохуш хила долуш долу хӀума, «со» бохуш хила долуш долу хӀума, «ас со» бохуш хила долуш долу хӀума АллахӀ Далла чӀогӀа дезаш дац шуна, бусалба вежарий, эцу дешнах лардала деза вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна, вайн элчан лорах дӀадахай, бусалба вежарий. Вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединате хӀижрат дина дӀаваханчу хенахь, асхьабашна юкъахь муьлхарг ву хаьаш ца хилла. Абу Бакр Сиддикъ хилла цуьнан уллехь, цаьршиннах муьлхарг ву ца хаьаш, и нах боьхна хьаьвзина бухь болуш болу нах. Элча муьлхарг ву ца хаьаш. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дела реза хила, Абу Бакр Сиддикъ, хьекъал долуш стаг хилла иза, гӀиллакх долуш, ийман долуш стаг хилла иза, цуьнан хиъна, и тӀекхиъна тӀаккха, и нах боьхна хьийзаш буй, ша элчан юкъахь, элча муьлхарг ву ца хаьаш, уьш боьхна хьийзаш буй хиъча, оцу Абу Бакр Сиддикъас хӀун дина хьовсаш, ма хаза гӀиллакх долуш хилла иза, ма хаза хьекъал долуш хилла иза. Вайн элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀехула ӀиндагӀ лаьцна, цхьа хӀума лаьцна-кх цо. ТӀаккха хиъна-кх вукхарна элча муьлхарг ву. Иштта чӀогӀа гӀиллакх долуш вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нахана юкъахь баьчча вуьйлуш, лакхачу меттиге вуьйлуш, нахана юкъахь хьакъ еш хилла вац вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхин тӀемашкахь асхьабаш дагаволуш хилла иза, цо олуш хилла: «Аширу Ӏалаййа, аширу Ӏалаййа», аша асхьабаш, ша шуьца дагаволуш ву шуна, вай хӀун дан деза аьлла хета шуна, вай муха лата деза аьлла хета шуна бохуш, шаьш гӀазош далле, асхьабаш дагавуьйлуш хилла вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀунда аьлча ша хьаставелла волу дела. Оцу асхьабаша хийла аьлла хила долуш долу хӀума, ша кхиниг дан гӀерташ волуш, асхьабаш дагаваьлча хьан Делан Элча, хӀара хӀокху иштта гӀоле хир ма дара аьлла хеташ меттигехь шениг Ӏаддитина, цара бохуш хила долуш хьаэца меттигаш дуккха бу вайн элчано, царах цхьаъ Хандакъ гӀазотехь, вай хӀун дийр дара те аьлча, асхьабаш дагаваьллачу хенахь, Ферисера хьавеана хила волуш волчу Салман аль-Фарисис, шаьш долчу хенахь, шаьш долчу меттигашкахь, осада ечу хенахь, ша хӀара хьаяккха тӀелеттачу хенахь, шаьш сенгар яккхар гонахьа говраш сехьа ца йовлийтархьама, бисинчохь хьешаш деттара шаьш аьлчи, и дика ду ахь аьлларг, хаза аьлла ду аьлла, цо аьлла хила долуш долу хьа а эцна, тӀаккха сенгар яьккхира цо. Иштта эцу кеппара Бадрангахь гӀазотангахь, Делан Элча цхьана меттиге дӀахӀотта гӀерташ вара, цуьнан цхьана сахьабичо, Хьаббаб бохуш волу сахьабичо элира, Делан Элча, и хи вайна тӀехьа а дитина, и хи вай мала ду вай хьаьддалчу хенахь, вай и тӀехьа а дитина, и вайн дуьхьал бахкийча, царна мала хи хир дац, уьш хьаьдлур бу, уьш гӀеллур бу, хи вайн тӀехьа а хир ду аьлла, йоккхий хи чу дара те аьлча, ма нийса боху ахь аьлла, вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу шен сахьабичо бохучу меттиге дӀахӀоьттира Аллахьа иза. Иштта дуккха меттигаш ю, вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабаш дагавийлар дукха долуш хилла иза. Дагавалар дукха дезаш хилла цуьнан, цо олуш хилла, вовшех дагадовлуш хилла шен, дагаваьлла хила волуш ван стаг юьхьӀаьржа хӀуттур вац шен олий. Цхьана дийнахь вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гуттар сихвелла, шен асхьабаш цхьаъ дуьйцуш, цхьаъ до, цхьаъ бо, вовшах бетташ, бохкуш сихвелла воллуш волуш, цхьа лай йолуш, цхьа Ӏаьржа йолуш, цхьа йоккха стаг тӀееара вайн Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Къе йолуш, тӀаьхьа бедарш йолуш, тиша бедарш йолуш, цхьа къе стаг тӀееара, цо элира: «ХӀай Делан Элча, хьоьца цхьа гӀуллакх дара шега», – аьлла. ЧӀогӀа сихвелла вайн Элча волуш, хӀетте вайн Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Хьанех», – аьлла, «хьан хӀун гӀуллакх дара, хьан хӀун чекхдоккхур ду ша, дисина цхьаъ хир ду», – аьлла. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йоккха стаг куьг лаьцна, Делан Элча цхьа меттиге дӀа а витина, шен гӀуллакх чекхдаккхийтина хьавеара Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта дукха безаш хилла цу мисканах, кура ца хилла вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба вежарий. АллахӀ Дала вайн масаллина ваийтина ву иза. Массо а хаза хила долуш долу гӀиллакх, массо а хаза хила долуш долу гӀиллакх, сифат вайн Элчанегахь муха дара хьаьжча, цуьнах тардала хьовса деза вай, цуьнан гӀиллакхаш, цуьнан суннатан тӀаьхьа даза деза вай. Бакъдолу сийлахьчу АллахӀ Дала и хьаста а вина: «وإنك لعلى خلق عظيم». ХӀай Мухьаммад, хӀай шен Элча, хаза гӀиллакхаш ду хьоьгахь аьлла. АллахӀ Дала хьастийна Элча ву иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьаболчара олу: «Сан воккха кумер ву иза, он для меня идеал, хӀунда дина бохуш, хӀокху мажошна хийла цхьацца нах карабо вайн, бусалба бу бохуш, цхьа галдевлла къамелаш деш». Делан Элча хила везаш ву хьан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьан идеал. Хьан цу гӀиллакх хьаоьцу Делан Элча хила везаш ву хьуна, тӀаккха ву хьуна хьо къонах, тӀаккха ву хьуна хьо къонах. ГӀиллакх Делан Элчанегара хьаэца дезаш ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, ай бусалба вежарий: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا». Кхана долчу къематдийнахь тешаш волуш, оцу къематдийнахь АллахӀ Дала шен къинхетам баре сатуьйсуш волуш, АллахӀ Дела хьехош хила болчу оцу лайшна хаза хила долуш долу масал ду-кх оцу Делан Элчангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀун боху сийлахьчу АллахӀ Дала? Делан Элчанга масал хьаэцалаш. Цуьнан дӀагӀолаш. Цуьнан дахар муха ду хьовсий, цуьнан дахар царна дуста а дустуш, шайн дахар нисделаш боху сийлахьчу АллахӀ Дала. АллахӀ Дала Элча везар лойла вайн, цуьнан суннатан тӀаьхьа дазар лойла вайн.